Tumakder tayo amin. Umay kayo ket idaydayaw tayo ti Apo. Kantaan tayo asirarag-o ti Dios asalaknib tayo. Dumatag tayo iti sangwanan na ket agyaman tayo. Ipayan tayo itinaragsak akanta apagdaydayaw kenkwana. Tati Apo man nakabali na Dios na indaklan nga ari naturturay ngem amin adi Dios. Gloria como que no que en Espíritu Santo kasano idiugma kastangan nanayo kumalaeng amen. Amen. Santo, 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 Diyos na napisa at kanakaming at daydayaw ken ka. Santo, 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 silaw ken hayag ka, Diyos sa madayaw, awanin ka na. Santo, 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 dayawin dakang dagiti tattao asang kamaysang amin a Kristiyano agparintumengga tagrupap ken At Mingga. Santo, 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 awagan ka, tati managpasul gloria biliwenan. Sigalati Santo, awan pagkurangan, panakabalin, asiken ayaw. Santo, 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 manakabalin ka, amin na pinaswang sikat hidayaw da. Santo, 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 nayat nga Apo, Diyos sa anak ken Espiritu. agkararag tayo. Bendito ken managayat nga amami Dios sa nailangitan. May daydayaw ken sikay ti may tan-o ko Apo iti daytoy nga gimong mi. Pakawanen na kami o Dios kadagiti amin nga basol ken gagiti amin nga naglablabsingan mi ken ka. Agyaman kami launay Apo ti ayat asi
ken iti agnanayon no Apo Dios nga presensya mitibiyag tunggal may sa kada kami. Dawaten mi nga rodo Apo Dios nga dalusam iti puso ken panunot mi ti daytoy nga panagdaydayo mi tat nga bigato Apo. Ket babaen manen iti Espiritu Santo mo Dios, pabaruwen nyo kadimanen Apo ti rag-u ken ragsak mi. Nga agtalinaed nga nakaramot ken ka, ket agtulnog ka dagiti pagayatam. Dagito nga rod Apo ti dawat ken kararag mi ti santuan nga naga ni Apo mi nga Jesus, manubot mi o Apo. Amen. Tengem Apo, tengem dawat mi, ipangagmukadi, ararawi. Kinunati na santuan na surat, ngem no ipudno tayo dagiti basbasol tayo, tungpalen na ti karina ket aramiden na ti maitutop. Pakawanen na dagiti basol tayo, ket ugasan na tayo iti amin a kinadakes tayo. Kakabsat ken Kristo, maawis kayo nga agparintumeng, ti siya sinuman nga agtarigagay nga dumawat, ti pamakawan ni Apo, bayat itinatal na, atukar ti organo. Agkararag tayo, Diyos ti asi, nagbasol kam keng ka iti panunot sa uken aramid. Di mi na aramid, ken nabaybayan mi nga aramiden ti pagayatam. Saan da kay nga inawat iti amin a puso mi, pigsami kararwami ken sa umi. Saan mi nga inawat dagiti kaaruba mi akas ti bagimi. Pudno nga si papakumbabakam nga agbabawi kadagiti nagbasulan mi. Pakawanen na kam, isubli na kam, ken papigsain na kam amagna kadagiti dalan mo o Apo. Daytoy ti kararagbi itinagan ti anak mo ani Hesu Kristo. Amen. Amen. Iturong nakat ken ka, pananasem di dalan ko. Bagranya ken kat rupa kanya tapno sikati pagnaedap. Amen. Kakabsat daytoy ti panawen nga panangurnong tayo kadagiti sagot nga agpaay ti panakamentenary ti iglesia tayo. Maawagan dagiti ushers.
Naimbag nga agsapatay amin kakabsat, good morning. Ayan, nagyaman tayo kinapo, iti daytoy nga kanito, nga sangsang kamaysa tayo manin, nga agyaman ken nagdayaw kenapo, ken kastamet nga kablaawan tayo, dagiti adda iti online. Ken titunggal maysa ka adda ditoy uneg ti templo tayo. Ket kidawik man iti panangi-share and post yo iti link iti Ilocano service tayo dito Central United Methodist Church tapno adu pa iti maabot na nga kakabsat tayo, kapamatyan tayo, kabagyan tayo nga Ilocano saan laing ditoy pagilian tayo ken kastamet kadagiti adda iti ballasiw taaw. Ket agyaman tayo kenapo ken ipaay tayo man ti kangatuan nga palakpak kenapo iti nabalegi nga panangiselebrar tayo iti maika 48 apan nakabuangay iti Timpuyog Fellowship International iti Domingo. Kaya tagyaman nak iti tunggal maysa kada kayo kakabsat kadagiti karkararagyo support tayo ken presensya yo ken rigiti inusar ni Apo Dios nga nagakam iti aramid tayo iti Domingo. Ket agyaman tayo dagiti kamkameng ken opisyales iti Timpuyog nga idanguluan ni Fiscal Des ken kastamet iti Ilocano Choir nga idanguluan ni Alpha. Ken titunggal may sa kanyayo kakabsat nga idda iti Domingo agyaman nak ti presensyayo kastamet kadagiti adda iti online ken kangronana nga agyaman tayo ti inusar ni Apo nga awan sa bali ni Pastor Eduardo Copliting nga iso nga agdama nga presidente iti Aldersgate College ijay Nueva Vizcaya. Ken kastamet nga kablaawan tayo dagiti first timer kakabsat adda dagiti bisita tayo tata. Kidawik man ti panagtakderyo kakabsat. Man nga naala dagiti laiko tayo dagiti nagnaganyo adda dagiti first timer kakabsat. Tatalaing nga makaumay manen ti lasod ti manunga tawen ket tapno kasta ket makablaawan da kayo kakabsat. Adda kakabsat no awan nagtultuloy yo kadi nga ipakaammo nga adda iti kakaisuna nga Ilocano worship ditoy Central United Methodist Church nga gimong dagiti Ilocano iso nga kidawek ti panagawis yo kadagiti kakabagyan yo kailian tayo kapamatyan tayo nga iso daket awisin tayo ditoy Central UMC. Kastamet nga kablaawan tayo at birthday iti daytoy nga lawas ita nga aldaw ket birthday ni Eldridge Lariosa. Ayan birthday na ken kastamet in Catalina Villanueva. Ayan. Into no 3 ni Jean Abuan ken ti worship chairperson tayo ni Leia Karunungan. Ken into no 4 ni Danshin Makiling. Ken into no 4 kina Ate Lydia Topinyo. Ayan, happy birthday. May samet nga kanayon nga makadkadwa tayo kadagiti aramid tayo. Ken kastamet nga wedding anniversary da into no 7 the Norman ken ni Jessica Kitlong. Ayan, the wedding anniversary da agyaman tayo iti tultuloy nga panakikaadda ni Apo Dios titunggal biagda kas agasawa. Kakabsat tatakit Communion Sunday ket agtultuloy tayo nga suportahan man DJ 21 days of prayer. Daytoy ket maysa nga aramid nga paset iti panagsagsagana tayo iti anniversary. Panangikarkararag tayo ti anniversary iti iglesia tayo iti maykas sangagasot ket 20 ket 7 atawenan when 127th year ti Central United Methodist Church. Ket ti intono Domingo kakabsat isu ti International Women's Day. Ket maawis titunggal maysa
kalpasan iti English worship nga adda iti fellowship yo ijay Garcia dito'y likod aging 12 ti malem aging ganat alas 3 kakabsat ket into no 11 ken 12 iso ti evangelistic night tayo DJ 11 mangrugi ti alas 5 ti evangelistic tayo wenno pamamahayag ket into no 12 into no 12 iso ti alas 7 met ti rabii. So nga suportaran tayo, daytoy nga aramid tayo iti iglesia tayo. Ket saan nyo kumanga liplipatan iti March 15 iso ti anniversary Sunday tayo kakabsat. Ket maawis kayo tunggal maysa nga makipaset iti daytoy nga panangirambak tayo iti pannakabuangay iti Central United Methodist Church ket agtawenen ti iglesia tayo iti 127 years. Ada 127 years kanyayo dito'y kakabsat. Awan. So kaya't nasa wen daytoy kas kunangarod ti history daytoy ti kabayagan nga iglesia nga protestante ti entero Pilipinas. Ken kastamet nga into no 21 iso ti medical mission tayo. Medical mission mangrugi ti alas 8 aging ganat alas 12 ti tingat aldaw. Ken into no 22 ada maaramid nga song of praise and hope ket daytoy ket worship through music nga maaramid daytoy during the vesper service ket amin sa nga choir tayo ket makipaset iti daytoy nga aramid. Ket into no 28 iso ti family wenno sports day tayo nga maaramid iti Santa Isabel College of Manila dito'y laing asidig kada tayo. So dagita ti aramid tayo iti daytoy nga bulan ti Marso kas paset ti panangiselebrar tayo ti 127th year founding anniversary ti Central UMC. Ti nasantuan na surat, iti daytoy nga bigat ket maadaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma, iti may kaupat nga kapitulo, manipod umuna aging ganay ti 10 ket 7 nga bersikulo. Anya nga rod ti makuna tayo ken ni Abraham nga ama tayo, anya ti padas na. No napalinteg ni Abraham ti sangwanan ti Dios gapu kadagiti inaramid na, adda kuma pagtangsit na. Ngem saan ang makapagtangsit iti sangwanan ti Dios. Kuna tinasantuan na surat, namati ni Abraham iti Dios, ket gapu iti pamati na, inawat na ti Dios akas nalinteg. Ti agtrabaho matangdanan, saan ang maibilang asagot ti tangdan na, no diket tinegged na. Ti tao nga agtalek iti pamati na, asaan nga ti inaramid na, ngem mamati iti Dios amang ibilang iti nakabasol nga awan basol na, bigbigen ti Dios ti pamati dayta a tao tapno maibilang analinteg. Daytoy ti kayat asawen ni David idi kinunana, anagasat ti tao nga awaten ti Dios akas nalinteg iti sangwanan na, saan agapu kadagiti inaramid na. Nagasat dagiti pinakawan ti Dios ti kinadakes na. Dagiti inabungan ti Dios ti basol da. Nagasat ti tao ti basol na ket lipaten ti Apo. Agpaay laeng kadi kadagiti nakugit daytoy a kinagasat asarsaritaen ni David. Saan? Agpaay met kadagiti saan a nakugit. Inaramat tayo daytoy a paset tinasantuan a surat nga agkuna. Namati ni Abraham iti Dios ket gapu iti pamati na, inawat ti Dios akas nalinteg. Kaano anapasamak daytoy? Sakbay kadi wenno kalpasan anakugit ni Abraham? Sakbay ti panakakugit na, saan nga ti kalpasan na? Naududi ti panakakugit na, ket ti panakakugit na ti mangpaneknek,
nga inawat ti Dios akas nalinteg ni Abraham, gapu iti pamati na sakbay a nakugit. Iti kasta ni Abraham tinaespirituan nga ama dagiti amin a mamati ti Dios. Ket awaten ti Dios akas nalinteg da, uray no saan dapay a nakugit. Isumet ti ama dagiti nakugit, saan laeng agapu ta nakugit da, no diket gapu ta agbibiyag da iti pamati, akas iti panagbiag ni ama tayong Abraham, sakbay a nakugit. In kari ti Diyos ken ni Abraham, ken kadagiti kaputotan na, at agikwaen danto ti lubong. Inaramid da daytoy, saan agapu ta nagtulnog ni Abraham iti linteg, no diket gapu ta namati ket inawat ti Diyos akas nalinteg. Tano maited ti inkari ti Diyos kadagiti agtulnog iti linteg, awanen ti serservi ti pamati ti tao, ket awan metten iti pamamaayan ti kari ti Diyos. Tatilinteg patauden na ti pungtot ti Diyos, ngem no awan linteg, awan met panagsalungasing. Naibatay nga rod ti kari ti pamati tapno mapatalgedan ti kari, akas sagot ti Diyos kadagiti amin akaputotan ni Abraham. Saan laeng nga agpaay daytoy akari kadagiti agtulnog iti linteg, no di payket kadagiti mamati, akas iti panamati ni Abraham. Tani Abraham tinaespirituan nga ama tayo. Amin. Kaskuna tinasantuan na surat, pinagbalin ka nga ama ti Diyos, ti adu a nasyon. Iti kasta na imbag ti kari, iti imatang ti Diyos, a pinati ni Abraham. Ti Diyos a mamanggungar kadagiti natay, ken mangparswa kadagiti bambanag, nga awan babaen ti panagsaona. Amen. Kidawek man ti panagtakder ti tunggal may sa kanya tayo, ti panakaibasa ti Ebanghelyo, manipod ti may katlong surat ni Juan, ti kapitulo umuna aging ganat, sangapulo ket pito, ket kastoy ti mabasa tayo. Adda idi pariseyo nga agnagan ti Nicodemo, maysa a pangulo dagiti Hudyo. Iti maysa nga rabii napan ni Nicodemo ken ni Jesus. Rabay, kinunana, ammumi a maysa ka a maestro nga imbaon ti Dios. Awan ti makaaramid kadagitoy a milagro nga aramidem malaksid no adda ken kuana ti Dios. Ibagak ken ka ti pudno kinuna ni Jesus. Awan ti makakita iti pagarian ti Dios malaksid no may anak manen. Kasano a may anak manen iti tao a natainganen sinaludsod ni Nicodemo. Mabalin na aya asumrek iti aanakan ti inana tapno may anak manen. Ibagak ken ka ti pudno insungbat ni Jesus. Awan ti makastrek ti pagarian ti Dios malaksid no may anak iti danum ken ti Espiritu. Ti tao ipasngay na iti tao, ket ti Espiritu ipasngay na ti Espiritu. Di ka mas daaw no kunak ken ka masapul a may anak kayo manen. Agpuyupoy ti angin iti sadino man a kaikayat na. Mangyeg mo ti awer na, ngem di mo ammo ti paggapuan wenno pagturungan na. Kastamet ti mapasamak, iti tunggal maysa anayanak ti Espiritu. Kasano a maaramid daytoy, sinaludsod ni Nicodemo. Kinuna ni Jesus, maysa ka a maestro ti Israel, ket di mo maawatan daytoy. Ibagak ken ka ti pudno, sawen mi ti ammumi ket ibagami iti nakita mi. Ngem diyo patsyen ti pamaneknek mi. Ibagbagak kada kayo dagiti na indagaan abambanag, ngem di kayo namati. Kasano nga rod iti panamati yu kanyak no sawek kada kayo dagiti na ilangitan abambanag. Ket awan ti imuli sa dilangit malaksed ti anak ti tao nga bimaba manipod langit. Kas iti panangibayog ni Moises iti sinanulig a bronze ijaylet ang masapul met ti panakaibayog iti anak ti Dios.
tapno agbyag nga agnanayon, ti siya sino man amamati kenkwana. Gapo iti kasta unay a panagayat ti Dios ti lubong, inted na ti bugbugtong nga anak na, tapno ti siya sino man amamati kenkwana, saan amatay no diket agbyag nga agnanayon. Ta saan nga imbaon ti Dios ti anak na dito'y lubong, tapno okumen na ti lubong, no diket tapno isalakan na. Dios ti mangbendisyon ti tunggal maysa kada tayo ti panakaybasa ken panakadingeg ti nasantuan asa sa una. Amen. Amen. Ti sasaw anaragsak sa uamang abiyag. Ti sasaw anaragsak sa uamang abiyag. Amen.
Agyaman tayo iti mensahe nga paay dagiti koro tayo amuyo deta nga kanta kay paborito ni Nanay Sel ni Nanay Celia oray mamin ano na nga patugtugin kay ti mensahe na kitag tultuloy nga mangted ti nananay nga mangipakita ti ayat ti Dios ti tunggal may sa kanya tayo. Panangbirok ti panggep iti nga ti sipnget. Kararag tayo, gihamang kami apo iti daytoy nga kanito. Agsao ka kadi kaya nagtultuloy nga makikaadda ka kadakam babaen kadig iti mensahem nga ingkam manggigan. Amen. Amen. Ti pakaybasaran ti mensahe nga inakipaay iti daytoy nga kanito ket manipod iti surat nga binasak manipod ti ebanghelyo may papan ti enkwentro de Nicodemo ken ni Jesus ken Apo Jesus. Napadas tayo kadin kadagiti biag tayo ti agsaludsod mga kakabsat. Nga ti saludsod tayo apay nga ta nga addaak ditoy. No saludsudin kayo kakabsat apay nga ta adda kayo ditoy uneg ti iglesia tayo tatta. Mabalin nyo met mapan ije mall, taada ti sales tata. Mabalin nyo met ngagpasyar, kadigiti pagpapasyaran nga naduma-duma nga luglugar dito lawlaw ti Metro Manila. Tapno aglangay, tapno kastakat, ma-refresh tayo, kadigiti naduma-duma nga aramid tayo, nga nangted ti bannog, iti naglabas nga lawas, iti tunggal may sa kanya tayo. Daytoy ket maysa nga saludsod a mabalin nga tumaod kadagiti tunggal maysa kanya tayo iti panawen nga kinaawan iti seguridad wenno maipasango tayo kadagiti narigat nga pangngeddeng iti biag kas kinni Nicodemo. Ti sao nga sipnget kakabsat manipod iti topical encyclopedia. In the Bible, the concept of darkness often represent the absence of God's presence, evil, ignorance, and judgment. Dagitoy akanito kakabsat marikna tayo at isipnget ket aglawlaw nang nangruna no awan ti sungbat dagiti saludsod tayo bayat ti panagdalyasat tayo ken kastamet no adda dagiti bakbaklayen tayo nga pasamak ti biag wenno ti problema. May sapay nga nadagsen a saludsod, Apo, apay nga anya kadingamen ti panggep mo iti biag ko. Isu nga addaak ditoy, iti daytoy nga kanito. Ngem imbaga, tinasantuan a surat, kas makita tayo iti surat ni Apo Jesus manipod ti Marcos, ti kapadasan ni Nicodemo, nga imbaga na nga sabten ti Diyos isuna. Oray pa'y no adda ti sipnget ti biag na. Dagiti saludsod tayo, dagiti pagdudwaan tayo, ken dagiti pagbutbutngan tayo, ket nakasagana ni Apo Jesus amang iturong kada tayo, iti baro apan nakaawat, tapno kasta ket ti panggep ti Diyos kadagiti biag tayo, ket nalawag nga aramidin tayo, kadagiti bibiyag ti tunggal maysa kanya tayo. Amok nga titunggal may sa kanya tayo, saan tayo kayat nga agnaed ti sipnget. Ngem no daduma adulata dagiti tattao nga kayat dati agnaed kadagiti kasipngetan. Tahanda kayat nga makita isuda. Isu nga ipakita ni Jesus, babaen, iti teksto tayo, ti panangbirok tayo kuma, ti panggep na, iti tenga, kadagiti sipnget, nga kapadasan tayo. Malagip ko, dahil tayo kanta ni
Laura by story nga dati blessings kunana, basaik lang, imjak nga kantain kakabsat, kinunana, cause what if your blessing comes through the raindrops? What if your healing comes through rains? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? What if trials in this life are your mercies in disguise? Ti istorya ni Nicodemo, mangiladawan ti ebanghelyo tayo, nga iniladawan ni Juan kakabsat, nga ni Nicodemo ket maysa nga pariseyo. Imay iso na ken Jesus iti panawen ti rabii. Nga imay ken Jesus tapno kastakit agbirbirok isuna iti sungbat kadagiti salsaludsod nga adda iti kaunggang wenno ti puso na. Ngamin sapsapulin na iti kinapudno ngem gapu ti limitado nga ammuna iso nga napanken Kristo oray pay titinga ti rabii. Ngamin iti likudan ti sitwasyon na kas maysa nga leader dagiti pariseyo nakababain para kad nakawada nga umayda kini Jesus nang nangruna ti panagkita ti gimong tayo ket nababa iti maysa nga tao. Saan tayo nga bigbigbigin dayta nga tao. Ket sika nga bigbigbigin ti komunidad wenno ti gimong tayo, mabain tayo. Isu nga napan isu na ti rabii. Ngem ti kapintasan kakabsat. Sinabat ni Jesus ni Nicodemo iti ayan na. Oray pay iti kasipngetan nga daan panagdwadwa ken saludsod. Saan na at tinalikodan ngem nakilangin-langin ni Jesus ken ni Nicodemo. Akinarit na dagiti pagarup na iti biag ket inawis na isuna amang kita dagiti banag nga addaan baro. Babaen tilawag ni Kristo nga impaay na kenkwana. Iti teksto tayo, iti dayta nga eksakto nga aramid kakabsat, aramiden ni Apo Diyos kada tayo no umay tayo kenkwana nga addaan kadagiti bukod tayo nga saludsod, gapota saan tayo nga sigurado, adda dagiti pagduduaan tayo, adda dagiti pagbutbutngan tayo. Ngamin makita tayo ti kasipngetan nga isut nakasagana nga mangiturong kada tayo iti baro apan nakaawat tapno maawatan tayo ti panggep ni Kristo kadagiti biag tayo. Numampay adda dagiti dudwa tayo, adda dagiti saludsod nga saan tayo ammo ni Apo Jesus. Kadwaan na tayo, isaganaan na tayo, tapno kasta iturong na tayo, iti baro apan nakaawat, tapno dayta nga panggep ti biag, maawatan tayo, tilikudan kadagiti salsaludsod tayo, nga saan tayo nga masungbatan. Masansan umasidig tayo iti Diyos nga addaan iti naikadeng nga kapampanunutan, no anya ti posible ken anya ti saan. Ngem ipagarup tayo nga ammo tayo ti rumbeng kadagiti ammo tayo dagiti bambanag. Ket namnamain tayo nga agaramid ti Dios kadagiti bibiyag tayo ti likudan kadagiti pagkurangan tayo. Ngem laglagipin tayo ngem no kasano akinarit ni Jesus ni Nicodemo paliwen na iti pannakaawat na awisen na tayo ti Diyos, aluktan tayo dagiti biag tayo, kadagiti baro a posibilidad, tapno maawatan tayo ti panggep ti Diyos, kadagiti bibiyag tayo. Kas kinin Nicodemo, anya ti imbaga ni Apo Jesus kanyan, may yanak ka kumamanin.
Ngem anya ti kasanungay nga mayanakak Apo, nataingan akon. Kasapulan kadi nga maisikognak manen, maminsan kiniinak tapno kastakit mayanakak. Dagiti salsaludsod nga imapay kini Nicodemo nga agsapsapol isuna iti sigurado nga sungbat tapno maawatan na ti panggep ti Dios iti biag na iti dayta nga kanito. Muyo mga kakabsat, kas kinunak kanyayo na ibagak kanyayon yarig kuman ti amak nga awan pulos makay pagarop nga agbalin nga adipen ti Apo ni amak. Iyarig ko nga isot maysa nga pagbutbutngan iti lugar mi. Iyarig ko nga adda iti kasipngetan ti biag na. Iyarig ko isuna nga amoy mo ten nagiti lalaki iti agbumarito mamartik. Maysa nga pagbutbutngan san laing nga dagiti kabangibang nga baryo ngem kasta iti mismo nga baryo da. San laing nga dijay nang nangrunay di sumrek nga agbalin nga INP wenno Integrated National Police nang ted tiliday ket napataod iti puso ti inana. Nga orelat insang sangitan na. Nga magyaman tayo kina Apo, babaen iti dayta nga kapadasan, inusar ti maysa nga adipen met ti Apo, babaen kadigiti na duma-duma nga aramid iti iglesia, ket naawis isuna nga nagpastor, ket nagserbi isuna iti 40 nga dua nga tawen kas maysa nga pastor. Adda dagiti banag nga saan tayo nga may lawlawag, nga salsaludsudin tayo, nga magyaman tayo kini Apo, babaen, tilawag na. Maawatan tayo ti panggep ti Diyos, kadagiti biag tayo. Isut gapo na, babaen, ti kararag. Ken ti panagdingdingeg tayo, ken panakaibasa, kadagiti na santuan, asa sa una, mabalin tayo, arugyan, akitaen, ti biag tayo met. Ken ti panggep ti Diyos kada tayo. Mabalin tayo arugyan. Amaawatan dagiti sagsagot tayo, dagiti taltalento tayo, ken uray dagiti karkarit nga kapadasan tayo, mabalin amin amausar dagitoy tapno kasta may tanok ni Apo Diyos kadagiti bibiyag ti tunggal maysa kanya at tayo. No lakit di si tutulok tayo kumang nga agtalek ken kuana asumurot no sa dino ti pangiturungan na ti tunggal maysa kada tayo. Saan kadi dati hanyo kayat ti mapanti kapilya? Sino ti kasya ti kapalasan na? Ngem babaen ti karkararag, babaen ti aramid ni Apo Diyos adagayam panggep ni Apo Diyos ti biag mo, ti likudan, ti sipnget nga kapadasam. Kitatan, may sakan nga agtugtugaw iti uneg ti kapilya. May sakan nga agserserbi nga usaren ni Apo Diyos iti daytoy nga kanito. Saan analaka nga aramiden dagitoy kakabsat nga addang iti pamati. Ngem pagarupen tayo nga ammo tayo ti agtalek iti plano ti Diyos para iti biag tayo. Ngem mabalin nga timanglaplaped lang kadagiti biag tayo, isungahan tayo nga maaramid ti pagayatan wenno plano ni Apo Dios gapo kadagiti buteng danag panagduadua nga agtaltalinaed kadagiti puspuso tayo nga mangiparangarang ti kinasipnget ti agnanaed paylaeng wenno agtalinaed kadagiti biag tayo. Mabalin nga datay ti uneg ti kapilya. Ngiminto no bigat aging gana Sabado. Sip agnanay ti paylaeng ti kasipngitan. Ngem tinaimbag adamag kakabsat ket saan nga agnanayon ti sipnget. Bayat ti panagtultuloy tayo
amang sapol ti panangiwanwan ti Dios ket malukatan dagiti biag tayo tapno kasta mangrugi tayo iti baro nga biag nga adda ken Kristo. Marugyan iti baro nga silnag ket maikkan na tayo iti namnama panggep uray iti tenga kadagiti pannakidangadang tayo kadagiti karkarit ti biag nga umayi ti tunggal maysa kanya tayo. Ket dijay ti pagyamanan tayo nga oray pay iti lukudan kadagiti sipnget kakabsat ti Dios ket agtultuloy nga aggargaraw kadagiti bibiyag tayo tapno kasta maamwan tayo ti panggep na ti biag tayo numan pay iti tenga kadagiti pannakidangadang tayo kadagiti karit gapu ti pamati tayo maawatan tayo ti panggep ti Dios kadagiti bibiyag tayo. Ti isusurot tayo kuma iti dana nga impaay ni Apo Dios sangwen tayo, mangrugi tayo, ket masarakan tayo kuma itinananay nga biag kas inkari ni Apo Dios. Matakwatan tayo kuma nga addaan kaipapanan ken pateg ti biag tayo, ken tunggal maysa kada tayo ket addaan tinaisang sangayan nga akem tayo ngamin adda ti panggep ni Apo Dios ti tunggal maysa kada tayo. Isu ano masarakam ti bagim nga agsalsaludsod apay nga addaak ditoy. Ammom asaan ka nga agmaymaysa. Amwem nakasagana ti Dios a sumabat ken ka. Kadagit iti tenga ti kasipngetan, iti likudan ti panagduadua ken panagbuting mo tapno kasta iturong na ka iti baro apan nakaawat tapno ti panggep ti Dios ket maaramid iti bibiyag ti tunggal maysa kanya tayo. Isut gapo na nga rod mangted tayo ti panawen iti panagkarkararag dinggen tayo ti timek ti Dios. Sapulin tayo ti panarabay na, sapulin tayo ti pagayatan na. Ang makatulong ken katapno mailasin mo ti pagayatan na para iti biag mo. Ket agtalek ka, abayat iti iruruar mo. Ti pamatim ko ma, kadwam ti Diyos ti tunggal addang mo iti biag mo. Nga agturong iti lawag, ken baro nga agsapa, nga napabaro, nga impaay ni Kristo kada tayo. Laglagi pentay nga rod kakabsat, nga uray sa dino ti ayan tayo iti biag. Uray anya dagiti karit asangwen tayo. Mabalin na ka nga usaren ni Apo Dios. Adda panggep ti Dios para ken ka. Ket saan na ka ket nakasagana isuna ang mangipalgak ken ka no situtulok kalakit di nga mangsapul ti pagayatan ken agtalek ka ti panangiwanwan na ken ka. Kakabsat ken Kristo, tuladin tayo kuman ni Nicodemo. Saan nga kas ti kagagalad ti sitwasyon ni Nicodemo, kas maysa nga pangpangulwen dagiti Pariseyo. Imay ken Jesus, gapu ta adda dagiti salsaludsod, adda dagiti kayat na masungbatan ti biag na. Ket ni Apo Dios, ket si sasagana met nga nang subbot ken kuana. Si sasagana nga isuna ket nangawat ken kuana. Tapno kasta, ti panggep na ket maaramid iti biag na. Kakabsat ko ken Kristo, kas maysa nga Ilocano, amok adda dagiti salsaludsod tayo. Adda dagiti karkarit kadagiti biag tayo. Ngem lagi pentay kuma nga mabirukan tayo kuma ti panggep ni Apo Dios kadagiti biag tayo ti likudan kadagiti sipnget gapu ta ni Kristo ti agtultuloy nga agsasao kadagiti bibiyag ti tunggal maysa kada tayo. Tinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Padayawam ti
iti Apo babaen ti panangidatag mo kenkwana iti kasayaatan nga apit mo. No aramidem ti kasta, mapnon to dagiti kamalig mo, ket agliplipyas to iti arak dagiti burnay mo. Kakabsat, idaton tayo dagiti apagkapullo karkari ken datdaton apagyaman iti altar. Kastamet iti faithful stewardship pledge card nga idaton iti nakaserra a kahon iti sangwanan iti altar. Maawis tayo met ang mga ramat iti online banking, babayan iti bank account ti Central United Methodist Church, ana iparang kadagiti screen tayo. Tuy sagot kayagni, Nagtaod ako kwa, mintalek mo kada kami, nakamti agaywan. amin nasagot mo, Aywan mi apod mo, ket mo pagyaman ited mi naragsak puso mi. Amen. Agyaman kam kadagiti bendisyon nga impaay mo, na materyalan ken espiritual. Idaton mi, sa panangidaton mi met kadagiti bibiyag mi, mausar dagitoy, kadagiti misyon, ministeryo, nga nangayabam titunggal maysa kanyami, kas maysa nga iglesia. Ket iparukpok mo met nananay bendisyon kadagiti anak mo, o Apo. Itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Tumakdir tayo amin, kakabsat. Ti Apo adda kuma kada kayo, Kastamet ken ka, ti Apo adda kada kayo. itagay mi ida iti Apo. Itangad yo dagiti puspuso yo. Itdenyo ti panagyaman iti Apo a Diyos tayo. Yaman ka nagdaydayaw nagdaydayaw tayo.
Isut may tutop ken naimbag ken may parbeng iti kanayon ken sa dinuman nga agyaman kam ken kaama aman nakabalin amin na marswa ti langit ken daga. Inaramid na kami kaasasping mo nga impuyot mo kadakam ti angis iti biag. Uray pay idi tinalikudan daka ti ayat mo nagtalinaed nga awan baliw na. Winawayawayaan na kam iti pannakatagabo ken basol. Inaramid mo iti tulag asikalaeng ti Diyos mi ken nakisasao ka kada kami babaen kadagiti profetam. Ngarod dakam amin at taom dito'y lubong ken isuamin abuy-buyot nailangitan. Dayawen mi itinagan mo ken agtitimpuyog kami amang ikankanta. Santo, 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 Diyos ang nabileg. Langit ken dagat nut, gloria sa jay kangatwan, nagasati umay gapu ken napu. Sana jay kangatwan. Apo nasantuan ka ken bendito ni Jesucristo nga anak mo. Ken kuana imparukpok mo ti Espiritum tapno ikaskasabana itinaimbag adamag kadagiti na panglaw. Mangiwarnak iti pannakawayawaya dagiti balud ken mangisubli iti panagkita dagiti bulsek, mangwayawaya kadagiti na irurumen, ken mangibunannag iti tiyempo nga insalakan mo dagiti tattaom. Inagasam dagiti masakit, pinakan na dagiti mabisinan, nakipangan kadagiti managbasol, babaen ti panagtutuok na ipapatay na ken panagungar na impas ngay na ti iglesia. Inyadayo na kam iti pannakatagabo iti basol ken patay ket nangaramid ka ti baro atulag babaen ti danum ken ti espiritu. Idi nga imuli ni Apo Jesus sa dilangit inkarina nga agtaeng kada kami akan kanayon babaen ti bileg ti sasaom ken espiritum. Idi daydi arabii impaay na iti biag na para kada kami nangalat iti tinapay nagyaman ken ka pinisipisi na inted na kadagiti adalan na ket kinunana. Alain nyo kaninyo daytoy iti bagi nga maipaay kada kayo. Aramiden nyo daytoy kas pakalaglagipan nyo kanyak. Idi kalpasan na ti panangrabii nangala iti ni Jesus iti kopa. Nagyaman ken ka inted na kadagiti adalan na ket kinunana. Uminom kayo iti daytoy dakay amin. Daytoy iti darak iti baro atulag naiparukpok kada kayo ken kadagiti adu iti pannakapakawan kadagiti basbasolyo. Aramiden nyo daytoy amasansan akas pakalaglagipan kanyak. Ngarod kas pakalaglagipan kadagiti inaramid ni Jesucristo. Idaton mi dagiti bagbagimi iti panagdayaw ken panagyaman kas nasantuan ken si bibiyag adaton a makikaysa ken Kristo kadakam kas ipapakaam mo mi iti misteryo iti pamati Ni Kristo natay, ni Kristo nagungar, umay tumanen. Iparukpok mo ti Espiritu Santo kadakam nga natipon-tipon ditoy ken kadagitoy asagot iti tinapay ken arak. Aramidem ida kadakam abagi ken dara ni Kristo. Tapno agbalin kami abagi ni Kristo iti lubong asinubot ti darana. Babayen ti Espiritum, makipagmaymaysaen na kami ken Kristo, iti maysa ken maysa, ken ti ministeryo iti lubong.
Agingga nga umay ni Kristo iti maudi a panagbalegi, ken makipagrambak kami ken kuana, iti nailangitan a padaya. Gapot, ianak mo ni Yesu Kristo, ti Espiritu Santo, iti nasantuan nga iglesyam, kukwam amin adayaw, ken gloria, man nakabalin nga ama, ita ken ti agnanayon. Amen. Ngada sa langit, nagan mo na, Yahweh mi. Pagaryang umay, pagayatang magturay, tu'y daga, kasnita sa langit. Taraunan nakamita, pakawanem basbasulmi, akas pamakawan mi, ket di na kami iti sulisog, ket ilisin na kami di dakes, nakukwam ti pagarian, panakabalin, ken gloria ngagnanayon. Amen. Gapot ada may maysa at tinapay a pagbibingayan tayo, may maysa a bagi uray no adu tayo. Titinapay apisyen tayo, pakairamanan ti bagi ni Kristo. Amen. Ti kopa a pagyamanan tayo, ken pakairamanan tayo, ti dara ni Kristo. Amen. Tugaw tayo, kakabsat. Ti daytoy nga kanito, maawis kayo, si papakumbaba tayo nga agyaman, agdayaw, ken dumawat, iti pamakawan ni Apo, bayen ti intay panaglakam, iti nasantuan nga sakramento ti komunyon. Punwen tayo dagiti pagparintumingan. Sige, kakabsat, punwen tayo dagiti pagparintumingan, umay kayo ditoy. Tapno, sang kamaysa tayo nga aglakam, itis sakramento, iti komunyon. Kas kino natin na santuan na surat, no uminom tayo iti daytoy iti kopa, ti bendisyon, nagyamanan tayo iti Diyos, di tayo kadi mairaman ti dara ni Kristo, ken ti tinapay apisyen na, di tayo kadi mairaman iti bagi ni Kristo. Iti daytoy nga kanito kakabsat, ti intay panaglakam iti komunyon, wenno na santuan a sakramento ti komunyon. Ti Apo, ket saan laing may papan, iti panaglakam tayo, iti daytoy nga taroon. Ngem isimbolo na ti pananglagip tayo, iti inaramid na iti krus ti Kalbaryo, ti bagi ken ti dara ni Jesus nga insakripisyo na, ti tunggal maysa kanya tayo, tapno maysalakan tayo, kadagiti basbasol tayo. Agtultuloy tayo kadi, nga iti daytoy nga panawen ti Kwaresma, intay panangkidaw iti pamakawan ni Apo Diyos,
Daytoy iti panawen tapno kasta ket dati reflection tayo kadagiti biag tayo tapno kasta naan-anay nga ti panakasubot ni Apo Dios kadagiti biag tayo ket ipaay na. Ket intay panaglakam agtultuloy kadi nga ti bendisyon na ti Espiritu Santo na ti mangtarawidwed ti tunggal maysa kada kayo. Amen. Amen. Brothers and sisters, let us continue in the spirit of prayer and meditation as you prepare yourselves to receive the sacrament of the Holy Communion. We are in a Lenten journey, and in this journey, our focus is on the cross, where we celebrate at this moment when Jesus gave himself for us. For God so loved the world that he gave his begotten Son, our Lord Jesus Christ. Jesus died because of our sins. And you are there remembering what Christ has done for humanity. As you eat the bread, symbolizing the body of our Lord Jesus Christ, and eat and drink the cup of wine, symbolizing the blood of our Lord Jesus Christ, who had poured out on the cross. Remember that Jesus loves you. Jesus died for you. And our prayer, his peace be with you now and forevermore. You may now arise and go. Remember that Jesus loves you. Amen and amen. Let us continue approaching the table intended for us. In one of the accounts of the Lord in Luke chapter 18, verse 15, tells about the story about the tax collector, the publican, who deemed himself not to be worthy of approaching God because he was not able to look at the Lord because he was so ashamed of himself. And the words he said were, God, have mercy on me, for I am a sinner. All of us have sinned. All of us have fallen short of the standards of the Lord. And he is now giving us this opportunity once more to renew, to recommit our faith in him. And as we partake the symbols of his body and his blood, let us be reminded that all of us have sinned, and he alone can atone for all of our sins. He can forgive us because he is our loving God. May the blessing of the Father, Son, and Holy Spirit be with us, and his peace be upon us always. Amen and amen. Habang tayo po ay naghahanda sa pagtanggap ng mga elemento na sumasagisag sa katawan at dugo ng ating Panginoon, tayo po ay lumapit sa kanyang dulang sa diwa ng pagbubulay-bulay at pananalangin. Sa ating babasahin sa mabuting balita sa araw na ito,
nakita natin ang istorya ni Nicodemos na sa kabila ng lahat ng kanyang karunungan, kaalaman at kakayahan, dumating sa pagkakataong mayroon pa pala siyang hinahanap na nakita niyang kay Jesus marahil niya masusumpungan. At sa kanyang paglapit, hindi siya nabigo. Mga kapatid, ito'y pagpapatunay lamang na hindi ko mo tayo'y lumaki na sa iglesia, marami ng karanasan at marami ng nalalaman, ay okay na tayo. Patuloy tayong lumapit sa Panginoon, patuloy tayong magtanong, sapagkat dadalin tayo ng Panginoon sa pagkakataong mayroon pa pala tayong dapat malaman. At ang nasumpungan ni Nicodemos ay kakaiba sa kanyang nasumpungan sa kanyang pag-aaral at karanasan. At ito ang nagbigay ng bagong buhay sa kanya simula noon. At ang sabi ng Panginoon, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Kaya ipinagkaloob niya ang kanyang kaisa-isang anak, upang ang sinumang sa kanya ay sumampalataya, ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Napakadakilang layunin, napakadakilang pagpapahayag ng pag-ibig. At nawa, sa tinanggap nating mga elemento na sumasagisag sa katawan at dugo ng ating Panginoon, humayo kayo, mga kapatid, na dala-dala ang panibagong buhay na kaloob ng Panginoon. Amen. Brothers and sisters, it's a privilege and honor to serve as communion stewards. The sacrament that you received, the bread symbolizing the body of Christ and the cup of wine symbolizing the blood of Christ, is a means of grace. It is by grace that we are saved through faith to our Lord Jesus Christ. It is also by grace that you served and chosen to be a steward and the pastor of this church. Remember that the grace that our Lord Jesus Christ given to all of us is a responsibility also, so that we can always remember that we serve Him faithfully, truthfully, and obediently. In the name of our Lord Jesus Christ, may the peace, the joy of Jesus be with you all. You may now arise and go. Remember that Jesus loves you. Amen. Amen. Takdir tayo amin, kakabsat. Agnanayon a Diyos, ipaaymi, ti panagyaman ken ka. Gaput, iti daytoy, ano santuan, a misteryo, ti panangidaton mi, ibagim para kadakami. Papigsayan na kami, amapan iti lubong, babaen ti bileg, ti spiritum. Tapno maidaton mi met, ti bagimi kadagiti sabsabali. Itinaga ni Kristo Jesus nga apo mi. Amen. Amen.
kaya lubog tinakem mo. Nasikat ng pen, ito'y biyag ko. Siurayak iti kayat mo. Sige, kararag tayo, kakabsat. Agyaman kami, o Apo, iti daytoy nga kanito. Tingkam panaglakam, iti sakramento ti komunyon. Nga mga parangarang, kaligiti inaramid mo, kaligiti bibiyag ti tunggal maysa kalakam. Tapno may salakan kami, Apo. Agyaman kami ti ayat mo. Agyaman kami ti panangisubot mo, kaligiti amin nga nagkurangan mi. Iti padami nga tao, nang nangruna ti sangwanam, o Apo. Ket pakawanen na kami, usaren na kami, kas instrumento mo, Apo. Tapno ti ayat mo, pati panangiwaragawag, kadigiti sasaom, o Apo. Ket isot may bunanag. Wen, Apo, adu dagiti kayat mi akid dawen. Dagiti adda ti masaksakit na, o Apo, dagiti adda sa gubanit na, nga adda kadigiti pagtaingan da, o Apo, ken kastamet kadigiti adda kadigiti pagagasan, o Apo. Ti asim kaditi ipaay mo kadakwada. Ipaay mo tinananay nga panakapapigsa dagiti napisikalan. Ket usarem dagiti mangagas ken agas, o Apo. Tapno may subli day nga pigsa. Ket maramid da dagiti pagayatam saan laeng iti pamilyada ti kagimungan ken ti iglesyam, Apo. Ammom dagiti araraw ken dawat ti tunggal maysa dagiti anak mo. Dagiti agtrabaho ti balasyo taaw, Apo, adda dagiti prayer request da, dagiti agsapsapol ti anggedan, o Apo, kastamet kadagiti agsapsapol ti trabaho nga mapan ije balasyo taaw, bendisyonam, o Apo. Si kakaditi maki kaadda kadakwada. Wen, Apo, ikam matalek memet kadagiti mapaspasamak ti sangalabungan nga paspasamak nga gapo iti gera, o Apo. Ti kapya kadi iti mapadasan mi, o Apo. Ti talnam tagtultuloy nga ipaay mo kadakam, o Apo. Ket usaren na kami kas instrumentom, o Apo. Babayen kadigiti leaders ken naduma-duma pay nga inusar mo, o Apo. Tapno kasta ti kapya tagtultuloy nga mapasamak saan laing kadagiti pamilyami, ti kagimungan, ti iglesia, ken ti sangalubungan nga aramid, o Apo. Wen, Apo, adu dagiti kayat mi nga kidawen, ngem ammom dagiti araraw, dagiti anak mo. Ipay mo kadi nga si bubuslon, o Apo. Parukpok mo tinanay ang bendisyon. Tapno agtultuloy na nga may makita, o Apo, tinagpayduma nga addaan pamati, gapo ti ayat mo kadakwada. Pakawanen na kam, o Apo. Kadagiti amin nga nagbasulan mi ken ka, kas pamakawam mi kadagiti nagbasol kadakam. Daytoy ti dawat mi tinagan ni Jesus. Amen. Amen. Pagbalinen na kadoa po anatulog nga adipen mo Espiritum item kanyang ketagikwaem kaday to'y biyag. Tiyama ken anak kuma, ken Espiritu liwliwan,
iti sang kamaysa nga panagyaman tayo, kas maysa nga gimong, madaydayaw kumati Diyos, ang makaaramid, iti nasursurok, ngem ti dawaten wenno panunuten, babaen ti panakabalin nga agtrabaho kada tayo. Maipay kumaken kuana ti dayaw iti iglesia, ken ti dayaw ni Kristo Jesus. Iti amin at tiyempo ken ti agnanayon nga awan inggana. Itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen.